Ini burung apa ya bro? Tadi tiba-tiba jatuh dari atas. Nah ini kondisi masih lemes nih. Dia nggak terlihat tanda-tanda sakit ya. Badannya masih lumayan gemuk. Badannya masih hangat ya bro. Kok mirip puyuh ya? Tapi sepertinya bukan puyuh lah. Tapi bisa jadi juga puyuh karena ini kakinya ini seperti sering mijak tanah. Dia kotor gitu ya. Jadi habitatnya di tanah. Ini mulutnya keluar air. Sepertinya keracunan ini burung ya. Tadi dari sana ya. Dari atas sini tiba-tiba jatuh gitu aja. Mungkin dia kena racun ya teman-teman, sebab hari ini itu di sawah itu pada nabur benih padi, dan untuk menghindari serangan dari burung pipit itu banyak petani yang memberinya racun ya. Jadi di benih padi itu ada racunnya untuk menghindari serangan burung pipit ya. Kalau dilihat ini kakinya, lihat ada seperti sering di tanah. Ini apa puyuh ya? Kok mirip puyuh, tapi ya karena saya juga jarang melihat puyuh. Oke ya bro, kita kubur aja, kasihan.